dorhari mosala boyan goríballa buliyóre. Ede bútore ekkán mosala óilde mohóror mosala. Diyóre biya goríballa saá, e hanari, e hana diggúa nafúl diyóre biya goríballa saá. Ar hodún báiyain asé dé biya hol ókkol hóorottú loiyóre hóororé diballa saá. Hóorottú loiyóre hóororé diballa saá mani, hodún añár fuaré ei anthí diya foribó, añár fuaré eskuthar diya foribó, motorsaikel. Etóle eskuthar edde motorsaikelor mazé thiañ hísab goijjé dé, eçé 20 lak thiañ aiccé, Borma thiañ. Toóu fore zaiyóre uçáhottún fáisala gorédde, toóu tuáñr maiyafuar mohórana dóra asé dé 2 thikel, etóle ehón 20 lak thiañ íin loiyóre tuáñr maiyafuaré mohórana kini diyum dé añáttun. Añáttu bouwór uggúa nafúl diyum, ar ziín niki cúna 2 thikel dóijjo, etóle tuáñttú ze niki añáttu motoró noloiyum, añáttu cúnar anthíyo noloiyum, íin añáttu thiañ loiyum, thiañ íin loiyóre tuáñr zerfuaré mohórana banai diyum dé. Abostá soóiya. Hondilla beyakol, hondilla háiya corom sára manúic añárar bútore asé. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor izzotolla ek murubbi ólor dua, aró zeto guru mojlisor mazé añár boyan foóñse, añí gunagarallá dua gorór, onorar dua loi añí aram así. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballá hás gorí dua gorír. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Aziya onorar samne 4 fara 16 fíctha Suratun Nisar 4 lombor ayat telawot goijjí. Onorar samne aziya kessú dorkari mosala boyan goríballa buliyóre. Ede bútore ekkán mosala óilde mohóror mosala. Maiyafua uggúa cádi goré dé óile maiyafua íbaré mohór doon foribó. Mohór doon yían wajib. Allah tabarak wa taala sórasóri direct Kuranor mazé 4 fara 16 fícthar 4 lombor ayator mazé Suratun Nisar mazé Allah hoiyé dé, order goijjé dé morotfuain ókkolore, biya goróiya morotfuain ókkolore, وآتوا النساء, tuáñra do maiyafuain ókkolore, صدقاتهن, hítarar mohór, نحلة, húc dil se. Tuáñra húci dile maiyafuaré maiyafuar mohórana ada goró. Otfá iyán hotá ya. Etóle e ayator mazé Allah tabarak wa taala maiyafuaré húci dile mohór ada goríballa buliyóre hoiyé. Etóle sáñte sáñte mohór húci doon foribó. Bas manúic ókkole bouwain biya goríbar cót mohórana de de íinoré hoçé gunári diya forer en mone goré. Hotát fainiya. Toi etóle íin gunári diya forer de en mone nogoríyoré Allah hoódde húci dile maiyafuar mohóranaré ki goró? Ada goró. Kiyá? Maiyafuar mohór ada gorón yían óilde morotfuar uore wajib. Zendilla niki nomás foron foros, ruza rakón foros, endilla maa bafor hók ókkol ada gorón wajib, endilla nizor fuzzí aindor hók ada gorón wajib, endilla nizor bouwor mohórana ada gorón yíano wajibor bútore. Toi etóle yían hoilla gorí ada gorá foribó de, kúci dile ada gorá foribó de. Honókiyóre gunári doódde nobuzá foribó. Kúci dile ki gorá foribó? Ada gorá foribó. Zamanaye jahiliyotor mazé maiyafuain ókkolor mohórana ada gorá yíanoré ítara zulúm mone goittó, yíanoré ítara gunári diya foredde en mone goittó. Hotát fainiya. Toi etóle mojbur óiyoré mohórana dito de. Etóle Allah tabarak wa taala pake Kuranor mazé e yíanoré tarár Zomanaye jahiliyotor ham yíanoré, erada yíanoré Allaye dur gorí diyé dé, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Nihla mani óilde kúci dile maiyafuar mohóranáre ki goró? Ada goró. Hotát fene diya. Ei hísafe hás gorí biyá goríballá morotfuattú kiyó táa foribó, mohóraná yó táa foribó, thiañ foicá táa foribó, thík mutabek maiyafuar mohóraná maiyafuaré adaiyó gorá foribó. Yián óilde morotfuar uore zimma, morotfuar uore wajib. Hotát fene diya. Ei hísafe hás gorí Allah tabarok wa taala añárar báiyain zará biyá goijjé, aijjó mohóraná no do, yáto biyá goríba, onora mohóranar toiyari goró, no do de ítara mohóraná bouwáindoré di félo. Kiyá? Tuñí ziín mohóraná diyó, mohóraná íinor zoriya, íinor wasita loiyóre maiyafuar matár sul dóra théngor nok foijjonto zaga yiánor mazé tuñí faida gorí faródde, faida hásil gorít faror, addi faródde, zururot fura gorít faródde, híbar ainda baijja hái faródde, íin beggún óilde tuñí ki mohóraná doódde yíanollá. Tuñí mohóraná diyóre íbar gaar malek óila diya. Mohóraná diyó, uçá hottú ki goijjó, neká kobul háiyo, maiyafuaye kobul háiye, yían loiyóre maiyafua íbar gaa gagulla tuñí faida hásil gorít faródde. Étolla ze maiyafuaye tuáñre guñça gaa gagulla tuáñr zimmar mazé di félaiyé, hoiyé thíkol mohóranar íkka saáiyoré. Toi é zagar mazé zodi maiyafuar mohóraná gín no doódde óile, yáto doódde óile yó íinoré gunári diya foredde yían buzíyoré doódde óile, yían óilde beakoli. Yían akol wala ham noó, yían beakoli ham. Bólke faillé maiyafuar mohóranar dóra asé dé 3 thikel, tuñíttu zodi thiañ foicá átor mazé aiccé dé óile aró 3 thikel barái do. Maiyafuaye cúndor gorí zindigi gorédde óile, dindar maiyafua óiye dé óile, tuáñr hotá manedde óile, íbaré aró kessú barái do. Yían asé dé. Maiyafuaré mohóraná no diyóre biya gorón, yáto mohóraná dile yó íinoré zulúm mone goríyoré mohóraná doón, iín Kuran hádisor mazé nái. Añárar decór mazé dehá giyé boóut báiyain ókkol uggúa nafúl diyóre biya goríbolla saá, e hanarí, e hanadi uggúa nafúl diyóre biya goríbolla saá. Ar hodún báiyain asé dé biyahol ókkol hóorottú loiyóre hóororot dibolla saá. Hóorottú loiyóre hóororot dibolla saá mani, hodó añár fuaré ei anthí diya foribó, añár fuaré eskuthar diya foribó, motorsaikel. Etolla eskuthar edde motorsaikelor mazé thiañ hísab goijjé dé, eçé 20 lak thiañ aiccé, Borma thiañ. Toi fore zaiyóre uçá hottún fáisala gorédde, toi tuáñr maiyafuar mohóraná dóra asé dé 2 thikel, etolla ehón 20 lak thiañ íin loiyóre tuáñr maiyafuaré mohóraná kini diyum dé añáttun. Añáttu bouwór uggúa nafúl diyum, ar ziín niki cúna 2 thikel dóijjo, etolla tuáñttú ze niki añáttu motoró noloiyum, añáttu cúnar anthíyo noloiyum, íin añáttu thiañ loiyum, thiañ íin loiyóre tuáñr zerfuaré mohóraná banai diyum dé. Abostá soóiya. Hondilla beyakol, hondilla háiya corom sára manúic añárar bútore asé, onora soónaiya. Atfai nizá hotá. Etolla iín óilde beyakoli, iín óilde háiya corom sára ham. Morotfua óilde uba zibáye nize ham gorí duk goríyoré, mohóraná zuraiyóre biya goré. Íba óilde ki morotfua? Uba óilde beyakol, háiya corom sára koum manúic, zibáye bouwórottún thiañ loiyóre, motorsaikelor edde anthír thiañ loiyóre, amottú híin loi íbaré mohóraná kini de, iín óilde beyakol edde háiya corom sára koum. Allah tabarok wa taala añáráre íntu bacit faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Hiyár fore zaiyóre Allah tabarok wa taala formadde, hé ayat íbar madde ódode, 4 lombor ayator madde, فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Allah hoódde, maiyafuain ókkole zodi tuáñráre húci dile, mohórana di félaiyé dé óile, dóro tuáñttú 3 thikel dóra asé, diyó fore zaiyóre tuáñre dóro iín, tuáñi dukkót foijjó de yían dekíyóre tuáñre cúnar thikel di félaiyé, iín bisiyóre, ki hoóde ziyán kina foré yían kino, yían hoiyóre kúciye bouwe zodi cóharóre diyé dé óile, Allah hoódde, فكلوه هنيئا مريئا. Húc dilir sáñte húc gowar loiyóre tuáñra íinoré háit faribá, íinoré tuáñra hoó. Toi étolla maiyafuaye zodi húci dile mohórana tuáñre di félaiyé dé óile, tuñí dukkót foijjó, yáto tuñí ekkán duan dór, yáto tuñí ekkán códori goró, tuáñttú thiañ foicá homi óiye, En hoiyóre zodi tuáñr bouwe tuáñre diyé dé óile, Allah hoódde tuáñralla ín hónnan jaiyes, tuáñra háit faribá. Atfa ene de hotá yá. Yar fore zare arekkán masala óilde, ayat ibá tofsiror maddé Maariful Kuran jild 2 sófa nombor 298 maddé lekédde, hóde tóile ayat ibá ekkán hotá buzá giyé. Maiyafuaye zodi kúci dile diyé dé óile, maiyafuar mohórana tuáñre háibolla diyé dé óile, tuáñlla tuáñlla hónnan jaiyes, tuñí háit faribá. Hóde yíanttú hotá ki buzá zar? Maiyafuare mojbur goríyore mohórana loiyóre há felón yián jaiyes nái. Maiyafuare mojbur gorí, dóñk tók di, toré sári feliyum, toré eén goijjum, eén goijjum, nodile, eén hoiyóre tuñí ar duk cúk nobuzór, eén hoiyóre dóñk diyóre há fele dé óile, yián jaiyes nái. Dui lombor ammade zaiyóre, maiyafuattú mohórana tuñí loiyó, ek bosór bade di felibá hoiyóre, fore zaiyóre, mojbur, bola zuri gorí maiyafuattú maf sór. Hóde aññí tottún ek bosórolla loilam, yá ek bosóror zagar mazé dui bosór ói giyé, tor mohórana gín toré ki gorí nofarí, di nofarí, tui añáre maf gorí dis, eén hoiyóre maf soón, etóle yiáno córiyotor maddé ki nái, ejazot nái. Maiyafuaye zodi kúci dile zodi tuáñre háibolla diyé dé óile, tuñí háit faribá, loit faribá. Maiyafuaye tuáñre diyé dé, aññí noloiyum ar, tuáñre maf gorí di felilam, eén hoódde óile yián tuáñlla ki óibo dé, jaiyes óibo dé, noóile yián tuáñlla ki noóibo, jaiyes noóibo. Atfa ene hotá yá? Tóile arekkán masala lekédde, maiyafuattún tuñí mohórana dui thiká loiyó, dui thiká loiyó dé mohórana ín tuñí di nofarór, di nofarór dóro tuñí mori zoór goi, mori zoór goi dé tuáñr maddé Allattú maf, bouwóttu maf sór, keén hoiyóre, aññí tottú mohórana dui thiká loilam, toré aññí di nofariyum, tui añáre maf gorí dis. Eén hoiyóre hoiyé dé óile kitab mazé lekédde hóde íba maf noóibo. Maf óibo dé maiyafuar mohórana maiyafuar átor maddé di feliyóre, maiyafuaye zodi wafes tuáñre diyé dé óile, dóro tuñí hóo goi eén hoiyóre tuáñre di felaiyé dé óile, héttor maddé íba tuáñlla bóliyóre hálal óibo dé. Maiyafuar mohórana maiyafuar átor maddé nodiyóre, tui añáre maf gorí dis, tui añáre edún odún mohórana átottú loiyé dé, há felaiyé dé, tui ín añáre maf gorí dilí né, eén hoiyóre hoilá, be, ki hoóde maiyafuaye dekédde maf gorí nódi eén hoilé tuñí íbaré maribá, yáto tuñí íbaré bodgumani goríba, hóraf guman goríba, íbaré ador nogoríba, muhábbot nogoríba, yían dekíyoré maiyafuaye aññí maf gorí dilam, eén hoiyé dé óile, hóde yíanor honó etebar nái. Tuáñttún kiyamotor din maiyafua íbar mohórana táiyore maiyafuaré sóab di fela foribó, yad raikkó. Etóle húlasa, maiyafuar átor maddé tuñí maiyafuattú ze mohórana gín niki loiyó, udár hoiyóre loiyó, dui tin bosórolla hoiyóre loiyó, tuñí hín nodiyóre íbaré ki hoóde, añáttun de toré mohórana dibálla takot nái, tui añáre maf gorí di felis hoiyó, bouwé maf gorí di felaiyé eén hoiyé, íbar etebar nái, íba luwa nozaibó. Hotát faiyé né yá, kiyá íbaye maf gorí diyé hoódde dilottú hoódde noó. Ín tuñí di nofaródde dekér, maf gorí nodiyé hoilé tuñí guccá óiba, naras óiba, ei hísabe tuáñre maf gorí dilam, eén hoódde. Hotá buzí faijjó né? Ítalla kitab mazé lekédde, maf gorí diyé dé yían, mohórana ín tuáñre di félaiyé dé ekkuare, yían ottót buzá zaibó, maiyafuattú zí mohórana tuñí loiyó, udár loiyó, ei maiyafuar átor mazé di félaiyó, di félai baade zodi maiyafuaye zodi tuáñre dóro, ín tuñí hoó goi, ín aññí failam niya, añáttu dui thíkil mohórana tuñí loóila, códori goríballa, añáre di félaiyó, óggua añáre diya noforibó. Añáttu tin thíkil, ek thíkil gaar mazé asé, ei dui thíkil loi tuñí aró códori goró goi, tuñí honó ekkán ham goró goi hoiyóre kúciye di félaiyé dé óile, aññí tuáñttú ín ekkuare moot foijjonto daba nogoijjúm ar, tuáñre ekkuare di félaiyum dé kúci dile, eén hoiyóre diyé dé óile, ettór mazé cóharolla bóliyóre hé mohórana ín besiyóre hoónnan, loónnan jayes óibo dé, híyar age jayes noóibo. Ehón aiyó, añára zeén añárar decór mazé dekír, yían óilde, behíssa manúic ókkole, cótor mazé 80% manúic ókkole nizor bouwór mohórana gín besiyóre há fele, nizor bouwór nakor mazé nakfúl, hanor mazé hanfúl, golar mazé síyol, takor ínoré diyai nofaré. Hoilla dó asé, hoilé e hoóde tor síyol yían boi táikke, síyol yían besi félaiyóre koros lagai dé óile, eilla 3-4 bosóror bútore nir ek thíkilla síyol arekkán banai faijjum toó. Eén hoiyóre bouwór mohórana gán loiyóre, síyol yían loiyóre koros lagaiyé, zaré koros lagaiyé, íte ar ki nógoré, koros ada nógoré, maiyafua síyol yían edduror mazé fúrai giyé goi. Endilla yó lot fai giyé. Endilla maiyafuar hanfúl besiyóre, dán koros lagaiyóre thiañ barár. Hóde kiyá hanfúli nakor mazé, hanor mazé asé nobarér, síyol golar mazé asé nobarér. Iín zodi besiyoré zodi koros lagaidde óile dane bosór 100 aiyér óibo, 200 aiyér óibo, 300 óibo, fore zaiyóre hóde dhabol loi nofaron né. Eén hoiyóre maiyafuattún síyol din edde hanfúli loiyóre ki gorí félaiyé? Koros lagai félaiyé. Fore zaiyóre kessú maincé iín ada goré, kessú maincé koros iín ada nogoré, endilla asé. Eddúr uddá asé dé nizor bouwor, eddúr uddá lot faiyé dé nizor bouwor nakor mazé uggúa nakfúl táke dé yián fosón nogorédde. Nakfúlor thiañ iín uddá koros lagai, besiyoré nakfúlor thiañ ziín fare iín uddá koros lagai félaiyé dé, endilla manúic aññí nize dekkí lot faiyí. Etólla añárar bútore endilla niroc manúic ókkol asé. Maiyafuattú kúci tákibo dé, maiyafuattú tuáñr uore muhábbot tákibo dé. Tuñí híbar mohórana gín íbaré diyére íbar gaar mazé raikkó dé óile, nakor mazé raikkó dé óile, hanor mazé raikkó dé óile, golar mazé raikkó dé óile, yáto fitir mazé raikkó dé óile, yíanor mazé maiyafuattú kúci, maiyafua etminan. Híbar mohórana gín besi dé tuñí koros lagódde óile, iín loi tuñí códori goródde óile, besi dé besi dé hanfúli iín uddá besi félodde óile, códori goríballa dé koros lagaiballa hoiyóre, e maiyafuattú keén laibo? Tuáñttú golla íbar mohórana besiyoré tuáñttú códori gora forer, tuáñttú koros laga forer. Toi tóile endilla manúic ó añárar bútore asé. Toi Allah hoódde endilla noó, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Tuáñra tuáñrar bouwaindóre mohórana thík mutabek kúci dile di félo, mohórana nodiyóre zargoi nogoijjó, biyadobi nogoijjó, hái nofélaiyó, en hoódde. Ei hísafe hás gorí Allah tabarak wa taala hotá iíndóre fúniyóre hás gorí zará e foijjonto bouwaindór mohórana añára ada nogorí, endilla ada goríba ada moto loi félaiyí, etólla endilla añárar bútore ze báiyain ókkol así, añára taratari taratari nizor bouwaindór mohórana ki gorí féli, ada gorí féli. Ada nogoródde óile, tuáñr bouwe tuáñre maf nodedde óile, kiyamotor din tuáñttún sóab di féla foribó, ze ottór maidde tuáñr bafe tuáñre ekkán sóab nodibó, tuáñr maaye tuáñre ekkán sóab nodibó, zar zar sóab loiyóre te te jonnotot zaibálla kucíc goríbou, tuáñr fuaye tuáñre sóab nodibó, tuáñr bouwe tuáñre ekkán sóab nodibó, hé ottór maidde tuáñttún maiyafuar mohórana ada nogoródde yíanolla maiyafuare mohóranattá aiyóre tuáñr sóab di féla foribó. Óite fare de sóab ín tuáñttú di féla forer, híin táite foré tui jonnotot zai faittá, sóab di féla foredde yíanor duara tuáñr sóabor falda homi giyé goi, tui jahannamot zaiba goi, eéno óito fare. Ei hísafe hás gorí hotá iíndóre fúniyóre Allah tabarak wa taala ze maiyafuain ókkolóre añára neká goríyoré ítarar gaar zimmadar bonilam, gaar malek bonilam, mohórana diyoré, mohóranar wasata loiyoré, tor nekáre kobul goillám en hoiyé de yíanor wasata loiyoré, etólla maiyafuar mohórana thík mutabek maiyafuaré ada gorí felit faribálla, híanoré gunári diya foredde nobuzíyoré, kúci dile ada gorit faribálla maiyafuain ókkolór mohórana, Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Zará e foijjonto baki rakí diyó, tará taratari taratari tarár mohórana taráre ki goró, ada goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.